conmigo está consentida, conmigo está consentida. Un nuevo caso de discriminación hacia mexicanos se ha hecho viral en redes sociales. Esta vez, un influencer de origen ruso que vive en México desató indignación al burlarse de músicos callejeros que interpretaban guapango, una expresión tradicional de nuestra cultura. El video generó una oleada de críticas y una vez más, el tema del respeto cultural y la gentrificación se ponen sobre la mesa. Quédate en este video y no olvides darle like y suscribirte a nuestro canal porque aquí te contamos los detalles del caso. El video fue publicado por una usuaria de TikTok, @natalia.rusa.mx, identificada como Natalia Popova, una ciudadana rusa que asegura vivir en México desde hace 6 años. En el clip grabado en lo que parece ser un restaurante al aire libre en la Ciudad de México, se observa un grupo de músicos mexicanos interpretando guapango. Natalia, entre risas y en tono despectivo, comentó al respecto de su video: "Explíquenme por qué los músicos en Ciudad de México consideran que esto es arte y esperan un pago por este ruido". El comentario fue interpretado por muchos como clasista, racista y profundamente ignorante. Las redes no tardaron en responder. El video rápidamente fue replicado en plataformas como X, donde miles de usuarios condenaron su actitud y defendieron el valor cultural del guapango. Con el guapango no, eso es arte puro. Si estás en otro país, respeta su cultura, y no es por dinero, es por respeto, fueron algunos de los comentarios que dominaron la conversación. Como resultado, Natalia clausuró los comentarios del video, pero ya era demasiado tarde. El contenido fue descargado y sigue circulando en distintas plataformas, además de que los comentarios en torno a que regrese a su país siguen prevaleciendo en su demás contenido. Natalia Popova se presenta a sí misma como artista visual, creadora de joyería y contenido digital sobre su vida como extranjera en México. En videos anteriores ha comentado que no paga impuestos en el país, alegando que sus ingresos provienen del extranjero. Ese detalle fue retomado por varios usuarios para cuestionar su postura como residente que disfruta de los beneficios de vivir en México, pero que según muchos, no respeta su cultura ni contribuye a ella. El guapango es mucho más que ruido. Se trata de un género musical profundamente enraizado en la cultura mexicana, especialmente en la región huasteca. Su compleja estructura rítmica y el uso de instrumentos como la jarana y el violín lo convierten en una de las expresiones musicales más ricas del país. Este incidente llega pocas semanas después del caso conocido como Lady Racista, otro ejemplo reciente de personas extranjeras que viviendo en México desprecian nuestras tradiciones y ejercen racismo en contra de los connacionales. ¿Qué opinas de este caso? ¿Crees que este tipo de opiniones compartidas a través de redes sociales merezcan un castigo? Déjanos tus comentarios y no olvides suscribirte a nuestro canal para mantenerte al tanto de todo lo que acontece en México y el mundo.